Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your Mtala registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your Mtala account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan. Ole tala faisalamo fe mai lo nga ngai e fa manu atu ya Yova. Me o mofoyo tonu ya tau ya fa manu lo na suaf pa ia. Lo nga ngai e fa manu atu ya Yova. A wo foi ne ngalo se me tasi o ana me alofa. Ole nga ngale na le fa tai le ne fiafi ta tau te vivi ima fa manu ina i suaf fo ta tau tua. Ole lo o tai flau le ta tau fo lau nga le aso ma le aso. Ona alofa lea umwhaio tai mai eilo tau soifua ia mesi foi so mawala. Ia umwhaio na ulia manuia aile nei foi tu la lo na sapati pa ia. Nei wanoa taua e whawheloa i mwhata alofa atua i le manu le tātou au whafonga i lato umalava. O lo fia lava e tuli foi le nei porkalame maana paanga whalongolongo. Ia e whata alofa atu ia te uto uma le suafa manu malolo tātou li whaolo i Yesu Kiriso. Whawheloa e foi le sua o matou whawhengainga le sunga ia Maiava, oka Maiava, me se foi whaitua, i ngata foi lea o le tama malo lo manu malo le sunga i whawhengainga ia awhele, fonuti awhele, ia malitina foi ia awhelila. Whamalo te talo, alo le tāmpuai, pa ia foi sa matou e kalesia i le o GP Tone, i Lower Hutt, Wellington nei, o lo whapeo na avatu ele nei foi whaasalonga ma nei foi porkalame. Whatalo whatoi foi le sunga ia fiu o lo whapeon tau veina foi le nei la i au kilani. Whawhelo i atu i le lausunga ma lo lava tautua ma lo le onsai. Te ina le foi se whatalo wha le nei fiafi i lausunga i le taiuru foi le tatu porkalame lausunga Mike Preta ia po lausunga foi le whawhengainga. Whatalo whatu ma lo ale onsai tautua foi le whina ngalo le atua. Ni ngalo foi le matou fatalofa si o matou so foi ia so alo Yosua ia lo fa pe foi ona pipi tau au lava ia ma mori fatasi le matou por kalaminei ia me se foi salato e kalesia i Stokes Valley AOT Stokes Valley ia fatalofa tu foi ma lo lava le onsa ma lo le tautua le fina ngalo le atua ia me se foi le nganga fatalofa le fiafi i nai company o lo fa pe ona lango ina le ni foi au nanga. Ia lo to fai lava me le lei me sitsili ia o manuia lava ia o le company ia o fa manuia le tu ia te to na ia o to ao manuia paule me tan sa pai ai fa fitai mo lo to lango long sua i le nei fo ia o nanga ia le nei la time ia o le a mato fai se talo ia e a matai fo tato pokalame le ne fiafi ia tato sa vale tu lo le inisio vai no tato pokalame ia lo sunga fu mono. So ni esta tu talo ne fiafi nga me fa lo
Mātou vi ia o e tamā, mātou whaaftaia o e o nei e whandoa, whapea na mātou maua. Ia whai na mātou whaasoa e o e ale rawa whionga pa ia. Mātou whaaftaia o e tamā o le loto ngā lala we a maia. Whai na mātou sairi iri rawa whionga pa ia. Talo chat oe, whapea na alu malemana lau upu. Whapea na whaamanuina se anganga. Ai e whaamanuia mai o ia te I mātou. I ulawa nei mea umole vi inga e whaafo I atu I atu. Amen e mami. Malo, aftai lau sunga. Aftai fo I ua. Ewa no o tato I whia. Ia neri. Amen. Moni lava fo I tato tatala noa ma. Kai whi mea whaatasi lava I aso ma le aso. Ia ese fo I nei whilo ina. Yes, yes. Wa ta whilo ai. I tūlanga fo I forforaino le whionga pa ia le tua. Amen. Iam whaia e le nganga I le tua. O ia I tā ua o tangata whatau wa. Ia ua manatu mai ai le tua ia te tātou. Ia pau o le tatalo le nea fiafi ia. Ia le nganga whamanio le tua. A mana Ia, mane. Le ale aso le ri. Na whawau, wau lea mai fo le amatanga le mas fo. Ia. Ia le li o na o ia lava o le. O le va ai mai ia. O ia fo o le sinsila mai ia. O ia lava na te puia mo le lor tangata I meu mai alu iai ia vi ia le atua. Ia lupo masane tatu se al tangata. Ia. Ia e le mawhai na se le atua mo te ingo tatu. Amen. Vi ia le. Ia le. Ia ale nei tu la fiafia la tatu atu se mata fo na mai ai ta e fo le tatu sa valinga ia po le. Sina upo fa malo se fo I tatu mo le nei fo I vayaso. Ia wa ia fo le tantonu nga wa tele fo I ni me ai fa le nganga o fa pe no fanga ina I lo soifua au na ile tua ile nei fo yaso ma le alo tala le ile tua tono fata faita ulanga o fe lava sa e fai tapo inga ile nei yaso ya el loto ile tua wa me umolo la waina I lumole pule la ama so se vaenga fo I mesi fo o lungo o penga ta failan ya la ida fionga pa ya le tua I o me ye fanga ma fa malusi e tato wala o na ile ai ole lo tato yai pea I le nei vai tau fo I ole nei au nanga ia ole mata upu fa ngoina ole faia lo finanga faia lo finanga lo ia pe faia finanga lo le tua mo tato na awina mai ai tato le nei lo lang tato faia finanga lo le tua ai o se mata upu fa autuina lava le nei fa pea ole lo fa tu no le tua o fili ai tato O le lofa tu noa o le atua o whiriwhiri ai tātou, o le tātou tusi whaitau, ia o le a maua mai le mata I le Roma I lona mata upa iwa. Ia, Roma I lona mata upa iwa, ia ai nai whai upu ia I le suma wha, sublima, ma suma le ono. Ia nai whai upu na o le a whaitau mo le nefiafi. Ai o le mata upu a toa lava. Ia tūlanga na o le a yeli tātou whasoa, tātou mata upu a toa na mata upa iwa. Ia lau sunga supa, ia o lau sunga fui o. O ai nai lau tusi a whaitau mata mori. Okay. Roma mata puiva la whaitau al whaipa suma wha, suma lima, ma suma leono. Ia wha manuele tu al whaitau ina rana whionga pa ia. O le nei, sa ea sa tātou upu. O I le tua ea le amio tonu. Amio le tonu. Awana I whaapea. Awana ia whetalai atu ia mose. O te lofa atu, I le o te fia alofa atu iai. O te alofa muti vale foi, I le o te fia alofa muti vale iai. O le nei, e le mai le ua manao. E le mai le ua tausinio. Ai mai le atua o le alofa mai. Ia wha manuia le atua whaitau ina lana whiong pa ia nei fiaf. Alo, whaaftai. E tatele I atu I le talatala ina o le tamata upu mana ia ono le ua iai mafau o le au whaafonga le nea fiafi tūlanga o nai whai upu ia le whaitau ina. Amen. Awa e peo nai whai upu fo ina o lea o lo te tai e le tātou mata upu I le nea fiafi. Ona o se e pei fōringa mai wa mata ona whaasea Israel. Ia. A mata ona avel whaasea Israel le tu. Ofe mai lea o tala Paulo. Awane I o tō whapea. Whetala iatu ia ia Mose. O te alofa atu I le o te fia alofa atu iai. O te alofa muti vale fo'i. I le o te fia alofa muti vale iai.
tusa o ina lea o lo tala mai ai nei fai upuna ila uia fai tau iai le atoanga o le tato matau pei o le tato matau po lo au titilo atu ile tau tala ina mai le apostolo Paulo ia Roma o le wa matan tala mai le tua le vanoa ai ya te tato wa matan tala malie mai i Paulo i le tusi i le matau po iva la ngai o atu le matau po se fulu wa mata ona wa sa o ale vala wino tato no ese le o lo tala noa i le vin le va fanua male le vin male ma tato ole That's right. tu so ina o le ala o lo tala mai i le vin va male o lo tala mai i Paulo le ava noa o tato no ese o le wa saufa nga tato tonu i le vale ona ausa wa mata ona te enai wa sila fia le tua e ile mai le o tupu tonu Israel e ile mai le o tupu tonu Israelu wa malo Israelu malatu fa pe mai o mato o fa na Abraham o mato o fa na Abraham wa oni ngalo ile nga to tasi fa na Abraham That's right. e ye fo ile sia tali Abraham o skamo sama a le malo ya Israel fa mai o lato ya ele se me fa sa ita to la ngaka la ngom yin ta pus fumatas a woni ko fa pe a me wa ka ko fa ma ula ya Israel ona lo lato le fa tutua a ye vivi ya ta to lo to ona wa ma wa ta to wa no ona se le fa tutua Israel ila le mata tu na ile nei mata Amen. e te tau ona tatou fia mo o li o tatou roto o le o matau pu atoa pe tala pa tamata ye o le wa mata tala mai Paulo le ava no ese fa mal malama li Paulo i a Roma o le o saufa nga tatou nga o le lava pisa o Israel fo me o latou o fa no Abraham o latou tupunga ai ngalo ya te latou ele si fa por polo le tu le suga Malo so fo mana ia tanga stam ta ma ia ta langa ta pule nei tu la mana ia ilo fai ilo talena mai fai ile ta pule iva a wa ta to va ai ia mantua o tala anga tu sinia Roma o le fai ta puiva ta pus fulma ta pus suma tasia tu so nisi o tusita o tonu o tusinia Roma a wa ta to va ai ia tu siva o le tusile iva lo ta o mai le past the past of Israel ta o por no tsfulu ta o mai le present sea a ta pusuma ta so eva ta matan ta to va ai ta no mai in the future ai mana ia wa ta la mele ta po evan o le ma wa lunga la verta la no Paulo le sa fai po ta po evan me oi ese la te fa te sei dai ta to mane lo fo o ia te vai te lele ma wa lunga ta la no mai Paulo o i fo ta po evan fai po to suma lima po suma fetu le fe mai ia le fa pertani through all things we are more than conquerors o ita to te va ai fa mai o la fo le fai po stolman a wa ta to manu malo wa ia nei me uma ono wa ia lo fa mai ya te ita to sau lo la ia ta pulu nei fo o suita o tala te malo o suita o tala te malo o pe o fa no a ta to va ai la ia le amatanga mai le amatanga fa po mo e fa ali mai lo na fa no a ta to va ai pe o stangata o fa pertania he's broken hearted wa now wa fa le wa esse alona la ngonda ilo na nua a tato va ai la ili da puna inicio fast fight tauna fa mai fa mai nga le lu punga anete mai me sile e la ubaliu inga i ola lu a tato va ai la ye e iris tanga i
i tono tu spaia tu sa le yana mena fai a pelan tato va ai le tu sine i tu singa a Paulo telo tu singa a Paulo e tele na fa nga mai e Paulo ia fe nei na tu a wa te malo o le yutai malama le I po tofi fa sai o ma. That's right. Wa tangata wa malama le tu a tato va ai la i ona tu singa ile ta poivas fulu ma suma tasi o I tate a matona va ai ile tele o na tu singa e to fo ia tua to fo ia tua tu o e soto so ia Isaia tele o na tu singa e a mai tu Isaia pela tato va ai fa meta ma lo asilie Pona ele me la o wadu ai le nu ma na ye o I tate va ai ile loto ngā lala te malo ile manao ilo na nui na ia luai mai mea lei manao ina ia fai ia nao I ni lato ui mai ia so taranga na lo ile I whaftai awa e peo leo tūle nāna matau tu sa peo no fai yanto le wafa ata e Paulo I le awanoa o le lato mai monu esi ole mafatia o le apostolo ilana fai taunga nana ia il fai upuna mai a wau te mawhaia o na fia ana tema o na o ia te a makiawiso e sui iai o uso. O le whanau noanga o Paulo, o ne peia e mafua mai lona whanau noa ia Israel, o le tali aino Yesu Christ. O le lato te ena, le maale le na whai mai na tu uisiona, le maa e tausua i. E ui lewa la o se whanau noanga o Paulo. A o lai malama le Paulo le mele tupu. That's right. Ai mata ia le whamamonga le mata upo sumatas se fo na e whamatala mai ia Paulo ele ai le te ile whatotua Israel That's right. Langa anga whapea ile whatotua Israel ele se no tatu Yes le la ole nau te ingal na tamalo a le nau te ingala vo Paulo ina ia whapea ona tutu fatasi Israel o pongi langa la mai wala to sa ili ai la to le la to mi ton That's right. ole nau te ole va ai pe ole te bi ole va ai la vai Israel ole la to mi ton e mau mai la to mi ton to si tu la fon mai a to si o tu la fon sa o me uma ona mau le la tu la o la to mi ton ole sa idea i fatu tu Amen. Wala tau whatua tua, na I whatua tua I le tua. Ai pewa, mo atu lo lato, le lato ngā waia ngā I tulafono. Le ai whai mai mose le ai whai mai mose o tulafono le ai. A ua lato whatua tua, na I le tua ma le au mainga le tala le iala ia Yesu te miso. Amen. Mahadai Awa ai, a tatu sawe le vali toi lola, I tūlanga o tatu e to lua fa na wo tala no mai tonu tatu tau ole physical descendants ia mali the children of a covenant por fa na wo fa ngai ai matamata le fo ia le tulanga ole tau tu ya tu ole lo fa tu no le tu mo fili ai tatu. That's right. Ele o se fa pe o se tatu wa me o tonu ngai ka mai tonu na na tau mai le si tatu fa u por tatu matau Nai o ta o mai ele se pe o se tatu wa mi o sa o pelele Amen. ele nei ele mai le manao ele mai le o tau sinio ele e mai le tua o le alofa mai That's right. tu sala ele o se tatu ele fa pe na e alu sa ili le alofa o le tua ina ya tatu mo Yes. pe te alu te pe on fa mai pe te tau sinio le se tau sinio nga se donga tau sinio fa pa mo pe euro le ai ele ia se me fa pentu na lofa mai ale tua ya te tatu o le lofa na tu sa o mai le tua matamata lo le I tulanga o le tatu mata upu I le vaenga mo pe na physical descendants ia po le fa na o tino pe ia ona tala no o le au vaenga ia le o lo o vevesi ia malato tala no malato tua ia le o la to wa ana na o la to wa ana le tua fa na o tino alela o lo fa malo si mai fo na foi fa ba mala mai Paulo awa o tangata mai ya Israel ele o Israel I la to malama That's it. na malama le ya
Ele Israel ai se langa lua tupunga na tupunga mai Abraham. O ni ngalo ya jaito. E lua tupunga o Abraham. Ya en tupunga mai Abraham. Ele ngata o tama matua o Ismael. Ia ma Isaac. That's right. Ya olela o tiro fo ya ile tato mata pu male mata o fia tonu la the physical descendants po fia ya le fa na o tino a fia fo ile fa na o ale for lang Yeah. ya ola so Mana ia lo tala in mai ole physical male ai mana ia awa ata to na lo to fia fo ia tu ile fai punda ta o mai ai e Paulo ia lona nu le nu o Israel awa to telo le nu o le ta fa matala mai e Paulo i lona nu le alofo tu no le tu a wala le a fio mai ta tu taia a pe on tato va ai o le nau lona loto o le ngau lona loto ono o lona ai atu ele o wa o lo mai le nua ana tato va ai la ia o lo ta fa matala mai e ele lona alofo tu no a po lona me sile ya ona e tato mantola ia le tala ya mo se fa menalu mo se luna mo fa ali mai le tu mai ia tu la fonu a sauta mano la mano essa mele o si fa tangata o nanga o fai le tofa au lo sa lo ta malo tongi ma a va ai la ia tu se e lua tu la fonu eli a me tu la fonu o lua tu la fono le o le sta ia le o le fai le taf me ia fai o mo mato matua tu ia esa o ela ia ai la ia ile tua a wa família tu você só essa olhar a hora que fa o matir ai tu te malo mai Silia le ave se lo ngo ma tu se lo la pe fa na la fa pe na o ita te va ai mai o I fa ali mai lo le tu no le tu he shows his mercy on his people atato fai taule fa mai ngale tolu wa fina na ave se a le nu a tonga na lo fa ile tu atato va ai le ia na taunga tanga si umale nua awale nua toanga fa ale tonua a tato va ai na avese na ole toale le afa na tama mea 3000 avese a totele na lave ai man toala a tato ma fa ana avese umale tole nua to fera tato ia punite mea a ona o la lofa motivale ole toa pe tato va ai le fa penale lo to tangata nei ilona nua mai sisa ono na mana o ia fa pena talia ele nulo na pela ia tato va vai fa ali mai lo ia tangolo tano Paulo fa malama mai to fa manatu ilona nua londa malu ele ngata fo ile o lona fe nginga pene e ta ua o le fe nginga sa fa pena ele ngata fo ile o sauninga matula fono o tapo inga ana fol linga tu sa o se fa manatu a Paulo ilona nu o mea o fa manuia mai le tu ia ti la to sa o le il mele pe o etala no mai tu sala tato va ai la ia tu sa lo fai mai le o li ia o le ele me mana o me ma tu le tu le o leva na ia ti ma tu le tu pe o la pela le o tata tala no ia tu sa lo tu o si mai mo ta mai ma tu te le mana o me le tu o le o leva na ia ti ma tu le tu e ma ne ia wa tato va ai i le loloto le wa sa welta i le ta o pua e fainga ta tele fainga ta tele ma lo fa tek i pe ona ta ua le se me o ma fo Israel nei pe e tata i fo i la to vi la ngona e la ta ua va ngana e o le fo sa fa i mo se o te tu ina tu yo to rumal le alon le oti ma le pe fo fele la to te fi That's right. Ya o mai fo ile fam talanga fo Paulo nta pus furu. Nga fo i tala Paulo ina fo mai. E ke ko ke ko e la lo su e mai su pe ko ke ko. That's right. Fe tu te to e pawal to me fai. O talia.
Ngau ia te uto. O lai sa o lo ia te ila tu le tu. But o problem la tu. Ele o ngalue Israel lai fa o ngala tu tu la fo. That's it. Man tu o le taimi na sa o Yesu. O lai no tu. O fale a mai tu la fo. La tu la fo no ia. Na se tama o tato ile ia Yesu ke so. Ai ole pela ona ole tama ta ku le nefia. Fi le la tata o atu e tau tu watu la tatu tono tatu tau. Amen. Pe ona ia le fa na o tino. O ai mata le ia fa na o tino. Ia ona sa a mata mai fa na wa Abraham ia Ismail. Ia Saul tamo Isaako. O tamet o Isaako tamo folfolanga. That's right. O le tama sa fa ia folfolanga. But o le fa atani le me tau le review. Yeah. O fea le me fa tau nu ina. Sau foi leo tamiti o e sau ma Yakob. Fato a fato no ur folfolanga ia Yakob. O Isa fato a review la i le tamor folfolanga. Pe o no foi atu. E ese ale le physical la to. Ese le tamiti o tangata no fato no ia folfolanga. That's right. O tangata la fato no ia folfolanga. Le fato no ia Yakob. That's right. Langa o Yakob le na toso mai lo i le ngafa. E ui o ilato uma wai. E pe o la sa ai vai ele tem na upulanga ina e Sarah ia i foi nei ia estamos a mai li musuntina foi mai curious Yeah. ai man ia le tala le tuan fai ia Abraham kadia le menga fai ia kama ia langa o e ui ai na luis ai ei no o tupunga mai tama la fai mai le tusile na o le tama fo ia le fine polonga o te faia o ia matupunga o seno. Ai sea awa o laufana. That's right. No mela le langa no ia Israel. E ui lava ese mai e toma pe le tupunga mai ia Esau. E ile ia fo ile ia ila tosa tupunga mai ia Ismaeli ia le avanga le o tatu ia Esau. Le avanga le la watu alapi ma le sa tupunga mai ia Ismaeli. Ai ele fa pe wa be se ma ya ele sua ia Ismaeli le mafofo le tu. Ele ita wala va Ismaeli still your son. That's right. Sau foi le ia Esau ma Yakob. Ia le foi se ele fe o ia ia sa ta o le sa ta no ia si te ni ta ko kalam. Pa me ia to la fe wa ia kama ia ko ngole tono manava. Ia ko ya lu le o Isaako fesili o la el me fa pe ai to fa ma o le al mele tu fa mai elanga e lu no me ko ngole. That's it. La tupunga mai no e lu e tono ta. O ia le la sa fa tonu ina. Ya Esau ma ya ko le foi no o te mi foi tau ko le al tu. Yeah. Esa eta o le fa me Esau o le o me ya ko le bul mai ka. Sa ave me le o le so. O le so langa o te. Amen. O tupunga yo nu e lua. Le la o lo tau toso tu tato. O mai do leo o Yakopo le whanaunga o e o tutupu mai a Yakopo. Ia i la toula ia lea sa tupu e lola le mele o tupu wa la tu fite na i loa. Ma la tu whape ifo. E leina o la tu wale atua. Leina o la tu wale atua. O le awaenga ia le tupunga mai a Yakopo whanga o Josefa le sa o i. Ai kupito fo i mai e lole fo i mai no. Ya mata loa le argument le o tupu tono lo. Ma le lilo lava ya te tato. E iei le mafuanga le leina fai le tupu le argument le. Langa o lea ta ua mai ta pusfulu. Ta pusfulu. Ma fai mai. Anga le fatua tua le, anga le fa pea le fatua tua no le. That's right. Isma ngui le maua statu o vano. Yeah. Ai ona o lo latu le fatua tua. Le wa lenga mau sa fa nga ta tu tonu. O ta to la o le vini mau. Le o fa pipi ia tu le vini fa. Amen. Le o fa pipi ia ta tu te ola fa ta si ile vini le o pongai la o le o lo fa o ngai. Le o lo ola ta tu pongai. So nga le o ta i mai ai. O ai la le fa na o le. Ale al for. Yeah. Le o ta i mai ta tu. That's right. Langa o tātou o me wha polpolo. Amen. Hallelujah. O tātou o me wha polpolo. Le o sauwha ngā e tātou te tonu. Ono lea,
ona o le alofa tu no le Amen. pe ona ye tatu ta loso Amen. I ere li. Mana ia lo flow fa so mai ya Isamaeli ma. O Isako. yes Sawa ta to va ai ia. O na for le tour for the son of the promise. Isako son of the promise. A ta to va ai la Isamael. Eli for le na. A ta to va ai. O mea na fe le o vai to ia Sarah o matua ne au le se me tu po a fa mai lo ia po Abraham sa walu la ila fine tu so le mea na fai la ai tu so fai ai le ia o le tell if I in promise son le for in mai ai na wo for mai le tell you for ina mai no fa na mai fa mai he was the promised son atato va aila ia ina wa fatu Abraham la tio no kan bonga fa mai lo wata tasi la wala tali mana ile tu the promised son atato va aila ui la mana luana ya talia ai tasi le promise is the promised one na avele tu ai se ona ono na fenga ma Abraham wa i didn't ele popole ya Isamael wa ui lava na whanau mai, se whanau mai Isamael. A pai a pe ta ava ai I no ui e lua pena e ta mai the physical e tupunga mai i Esau, mai Isaako, mai Isamael, mai Isaako, ava ai la. E tau tama ia, e tau atama ia, Iakopo ma Isamael, e tau atama ia on aisea. All because of the promise. All because of the promise. As the time my Lord, I pe on tava va ai ya masanga pene tawa e ele na promise e ele na fa mai le tu avele promise e ele na fa mai e se alo na ia sawa na sawa ele mana i metel a pawani mi mana o ia mau se me ai a le sina sawa au na ai na ta va vai la na fili ele tu sa atato va ai la ele tu sinei va po iva tu sa lo fa mana tu mai ai e ui lava na ese Israel ai o filifilia e ui lava la suile a wala le la aluele ai ele umala o lo fa o le nau fo la polo ina ia fa pena ui mai fo i la to ina ia fa pena ui mai le ui le ila wala le ui mai ai o ia awa pe un tato va ai fa mai o your first say o ia fo i o ia sa ia tato nungo le Judaism tato va ai la sui mai ana ese matula fono sa wa alunga ia I le whaakeusiano on tato va ai la ele nga au tangata iutaia na tāla I pauloa e lua au tangata iutaia ma tangata ese a o ila tate va ai ile sawa paulo la sau ye wole na whaasanga ina I tangata iona lava tangata a wala au sa o I tangata lautelea amen ile foi por uso mal far tato tusi e avele tus faita o tato fo I vala wina ia ele ngata iutaia ai ato fo I manu es pe na le wa tautino a paulo I ele na o Israel wole ina e anga le tua amen o le wa tautino I paulo ele ngata ia iutaia ai ato fo I manu es o nai ai tala noa mai mafufawa o ia te o fa fetai le lo fo le tua o mua sia vanoa ai mata fo ila pe tau tata ia lo mafufawa nga e moa tu lo ia mafufawa nga I mata pusifu e tau toso nga ia le mata pule ona o le mata pusifu nga fa mai fa fe kaya e o ko ile tua o ko ke so ko ma ko fa pe ko ke amu yo ile ona wa o le fa tu o Israel that's it Paulo mea, eu tu fai tete. Le o te tala mai le wanoa ia te tato. A le la patai mai ilma ta upo se furu ia te tato. Eu tu fai tete. Langa ele fai ngata a fa pe o langa fai nga mawhai ele tua nga ese mai le nga ngau ese le la lao le vine. Ai fa pipi I ele la lao le vine vau. E leo se me fai ngata o le tua nga koe nga ngau ese o tau. Amen.
Paule mea, o ke soi ai. Ai eu tau whaafetai, ono lo ratu le whatotua. But one day, e koe fo ia ia le tua. That's right. E toi fo ia le tua lona nu, oro ta ua mai tonu o tatu. Tusi whai tau mai. E toi fo ia le tua. O le mea o tatu, pe o le wha mamafa o le tatu mta upule nei fiafi. O le alofa tu noa, o le tua, ua filifili ai tatu. Amen. O le wha wa ina la lea, ila uia whai tau ia i tusi le mata upu iwa. Ona o ina le ua tala mai e paulu. E le ai ali e le nga o Israel. That's right. Ai paulu mea, iau tau mātala ia. O le ua tatala mai e le atua le avanoa. Vaila ia le whai upu e lusfu lima. Yeah. O te taua le nu o loo nu. Sa le so nu. O te taua fo o ia ua alo faina. Sa le alo faina. E ye upo le tato tunu oina manatu le asi I fale o so mua. Oina manatu le aliu se to fai le tua o le a maua lo tava noa e ta ua ai tato o ta ua o le whana o le tua. Amen. Pei o le mata tu le dena I matau. O le o ta ua ai tato ua o subi o le. That's right. Aisa, ona o le o tala mai. O le a o fea ma fo me le suli. Langa le sa fa mai o tu le maa siona. O le maa e tau suai ai. Ma le papa ya e tau teva. Amen. O le o avea ai tatou masuli o le atua. Ua suli fatasi ma keriso. Sfulu mta upo le fai upo suma le ono. Mta upo sfulu o suma le ono. Fai mai, fai o suli tatou. O suli fatasi ma keriso. O le o tatala mai tava no. Amen. Ua maua le tava no ono oi. Ono le alofa tu no le tu. I le fa pe o se mea sa e nau e te anu te su e pesa. I li pola alta me fai. Pau ka me fai. That's it. Amen. O le pau alta me fai. Ai, wa o le mana ia fo ia I le mata upule na e valu suonu. Afi mai fai o suri tatou. O suri fatasi ma ke. Yes. Ina ia ti ngā fatasi mai. Fai mai vanga mon muri o fai upu. Ina ia wha manu ia ina fatasi tāua mai. O le atoanga le nao le wala wino I tāua. E a vea hai tāua ma suli o le ainga o le atua. Ona o lea, ina ua tā whatua tua I. Amen. A tanga ia I le fai upu muli. O le tātusi fai tau. Na ua toe koutu mai ngā e paulo le tanga lea Isaia. That's right. I le mtau muli fai mai. Tolu sifuru ngai la. O le nei sia esa tātou upu. Wa maua lea mi o tonu enu esa. Na lato le sa ili le ami o tonu. O le ami o tonu lava lea e maua I le whatua tua. A o Israelu na sa ili le tula fono o le ami o tonu. E le yo o I la tau le tula fono o le ami o tonu. Ona o lea ea. Ona o le sa ilia I le whatua tua. A pesa I o ngā luenga o le tula fono. That's right. A wā wa lātou tausu wai I le maa. E tausu ai ai. Pei ona tūsia whauta o te tuu isiona le maa e tausu ai ai. Ma le papa e tau teva ai. E le maa fo I se tasi e whatua tua ia te. Amen. O le ki le nama le ano le wala wino tau o le whatua tua. Amen. Pei ona tata ua le taimi o sola. Le sa e ta ua. O la ua paule mea lai ia Israelu. O le ua matou le tua. What else? An mele tupu. Ele o whatua tua. That's right. O le mana o mia ele tua. La fo I la walu ia paulo ia Roma. Pau wala uto me fai. O le whatua tua. Amen. Whatua tua ia whatua tua ia tua. Whatua tua ia Yesu Kristo le alo jotas. Langa o ile o le maale le na tuu isiona. Le maale le sa tuu Yerusalema. Vai mai tau teva ma ko ulu e pa ua tote. Amen. Ana foi mai ele siu. Ele leilo pa ulu ngal ma. Ele leilo pa ulu ngal ma. Ai le anga ma te lesi fa le tonu ka o pa ulu ma ai lunga ia te. Amen. E asa u paso o le wa tau fai futata. Na ia tata piederi. Mana ia wa ata va ailen ul ne Israel wa ese fe tonu. Wa ata va ai
i whaamanosi a Paulo, e manao Paulo i lono nui ni ia lātou fili. A e le mawhau tangata Israelu. O leo tātou o lātou tangata wa whamea dei o lātou tangata o le aingo le tua. Tusa o lātou whanau le tua. They have been adopted into the family. Tusa la tātou wawa ai i le manatu a Israelu. E le mana o mia e lātou, le atua wao, le o ia te i lātou le atua. Ale sawa polo le sawa iei, ale sawa, le mana mai polo. You need to choose God. You need to choose. Fili o po ai te ba e mana o mia lo fili po o ai te au na ia. Pela tātou wawa ai, lo wha malo si mai polo i lono nua. Au ke manga ku i tuanai pena eva ai le mamata, le sawa ilo le, pena eva ai le whengenga, a tātou vai le whengenga, mantua le manai, mantua o le sauninga, tu sa mea umana, tu sa le mahau fau Israel, o mea la wheo lai, tu se le mana o mea i lātou, tu sa i le lātou mahau fau, o lātou tangata whiwhiria, a pena eva mai i le tino, they are the chosen nation. A peon tātou wawa ai e. A wā, niso a tātou wawa ai le tusi ne i whitau poena i le eiwa. Tu sa rofa mai, whawhera ne e whai mai a te au e mana mia o le tua. Leo lewa ne a ti mātou le tua. E le mwhai ne e whai mai, whawhera e whai mai. O tani la le tātou wawa ai e ia, le whai mai, fili le tua. A whai te mana o ina i e lo le tua. Fili le tua. We are a peon tātou wawa ai e. So manatu Israel, we are the chosen people. We have been chosen. O umana fili mātou le. Whawhela ne whai mai mātou te fili le tua. A lewa umana fili mātou le tua. Pēra tātou wawa ai e. O le lau tele fo e nā tusi mo i tātou. Tō telo i tātou whai mai, tātou tele mana o mea le tua. Iwi lewa na wha malusi mai polo. E mana o mia oi le tu, fili le tu. A tero tangata whamea, tātou te le mana o mia. A pēr tātou wawa ai. A wao telo te peiti waru vai te mine, pēr tātou wawa ai whamei. Tō telo tangata ua whai mai o umana filifilia i lātou le tua. Predestination, we have been chosen. O te peila, a whaila o filifilia mātou i le tua. O se ala mana mi e mātou le tua. O le te peina alua. Ai, peon tātou wawai, a whai ua filifilia i tātou le tua. Whawhela ni tātou e roa filifilia tātou i le tua. Talia Yesu. Talia Yesu. Ele whailana i loa o e tangata filifilia, pe a whai tātou te le talia Yesu. Peona e sau noa mai e, tātou te le o ili mea whaimnai le tua tau te oi, e pe a whai tātou te le talia, le alo whatu no le tua. Tō te leo lau tangata vai te mene, pawana melo hoi vai te mene, lima na umia le tua lewa, lewa na whiriwhiri au le tua. Whisiri, a whai lau whiriwhiri au le tua. Lalo ngā ruenga whai, la stato ngā ruenga whai. Amen. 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 Yele mana yelo wai pe yolo. Le ota sa van mai futa fa mi no ta. E sa o le leila u fa matala. O le mele na o lai mau wa ai ma fo fa Israel. E pe ya no fa ya tu te le fa tio Israel. Je o plan le tu mo fa ta ti. La ngol mana o le tu e fa o fia tu tonu la no me fa por o le. Se yo o atu le atu to. O ta to yo no es. Wa yo. O tusa ole la wolo tatala mai e le tu le vanoa. Pe ia nei fai mai. Ai mata la ile fai uposful. Na fai mai ile oi se lui fo ile melo loto. Lono winga ono ia ami ya ke so ia maliwa e na ye what. A ole a fai mai ai wala lata ia te ole upu ile ngutu. Malo loto ole upu le ole fatutu. O matu tale de toi. Amen. Ngai lo fofola mai fo i mosi. Ile oye le tusila te tonom. A wa ole nei polo ingo te fai toi ya te oila so nei. Ile fai ngata ya te oi ele mama fo ia. That's right. Ile oile langi ia ina ia e fapeane. O ai se wa ele langi mo tato. E au mai ai ya te tato. Ina ia tato fa longo ia. Ma ia tato faia. Ele oi tala atu le sami ia. Ina ia e fapeane. O ai se sopo ya tu sami mo tato.
e au mai ai ia te tatou ina ia tatou whaalongo ai ma ia tatou whaia ai matua lata mai lava le upu ia te oi oilo ngutu ma loto ina ia e whaia o lea mea nai tau au mai vai o le fo inga a maka mai ai oi mo se valo anga mene. That's right. Amen. Na a maka ke e mai ai Israelu mai o ile i ko kere ko ka wo ma o su ele tua nga wa ya o to pe o ngai ka ua. Amen. A o me le tu o le o tavia hi. That's it. Nga wa lata mai ate o pa wala o me fai o le taria. Amen. O le mana ia na o le fai upu muni o te tu isiona le maa e tau sua iai ma le papa e tau te vai e le ma fo i se tasi e fatu tua ia te ia. Amen. Sa mo ma lau whaafonga le nea fiafi. O le tau turi lo ino le tato mata upu le nea fiafi o le whata waina lea i tātou o tangata o whiriwhiria e le atua. Ona ua mawhai, ona sauwhanga i tātou tutonu o i tātou o le whanau o le atua. Ona e mai le lofa tu noa. E leo sa tātou wa mio o le lei. E leo sa tātou wa mio o sao. Ai o le o tātou malmalama. O le ua tau ua wha malmalama ina fo e paulo e peona ili tusi e tātou whaitau ina le nefiafi. E lei o le whata mala, e leo se whata mala fo i pe atau i sesi tu. Ai vai peona e tau o mai le amatanga. Matua inuti momoia le mafau o paulo le alofa ia Israel. Ai sea, langa lai malmalama le paulo. Te ia da mei no i la tau ia. O le fio atu wa umana o si whea ngai ngā male atu. O uma fo i la, o la fo i malmalama i talaanga. O so lau whana, o e manu ia ilo esi. E manu ia ilo umana lorna. La fo i la malmalama le ia. Alela o le taimi o sa o i so lau whana. Aua, wale talia. Amen. Na o alo atu ilo, ula tu te ina i tia. Yes. Ha o le ala mele utu. O le ala o sa whangai lo i tātou wa vea i tātou whainisu. Iereri. O isi o whaafonga le nea fiafi. Ai te le o langona ina le tā ua o lo tā iai tutonu o le aveo oe ma whanau o le atua. E le i whaingofie fo i a Paulo, e le i whaingofie i le atua. Le ave sea o seisi la o le vine mon. O le vine. Ai whapipi i a te tā ua o vine pau. Ono lea, o le lofa o le atua ina ia maua so tāpano. That's right. O le lui tau fo i lale nā le tato mata upu le nea fiafi. O ai se o whaafonga mai le nea fiafi a whai o nei, te ena le Yesu i lo mawhawhau, ma soulangona. Ia, o le o toi lui mai le tato mata upu ma so antu i o tawhai le nea fiafi. Na paua le tā mea whai o le talia e ala ia. E ala i le whatua tua ia Yesu Keriso. Amen. A whai e te langona le nea fiafi o oe, ia o tā ua uma lava lo talanoa ia le fionga pa ia le atua. A whai e te langona le nea fiafi e te fia iai te tonu o le whiwhilinga le nea fiafi pe o na tu ina mai ia te ita ua. Whiwhili oe i le ala o le ola ma le oti. O na ua iau numa whia whamei mose. Tu se te tanomu. Ai o le nau te whiwhili le ala o le ola. E o le tamata upula na nea fiafi lau whaafonga mai fo i Samoa. Ia, paua le tā me whai o na ua iau ia te oele atua. Na ua iau o tafa. Na paua lau me whai. O lea, o le talia. E ala i le whatotu. Na sunga fui e isa o topo. Ma lo lava viereri. Ia a whai o le asa o whaafonga le nea fiafi wa e la ngona le whiau ma sa vali wa momoli na mai fo i mo i tā ua le nea fiafi. Ia, o le anava tau lava i o le porkalame ma so stasi fo i na e fola ina le fionga pa ia le atua. Ina ia maua nisi a nganga e whapopo le mānau le atua. O le nava tau le nā. O le lui tau fo ila lea le tātou prokalame le nea fiafi a whai o nau e whaafonga mai e te mana o mia le talia o Yesu Keriso lea na te ena e Israel. E talia e vea mali ima whaonga. Langa o le mai tau atu e fōringa mai e toi fo ia Yesu ia le atua i lona nu. Lona winga ia ila le taimi e umai le alo fatu no. Ai a whaita te le talia le taimi nei au iei le tāwa noa. Ia, lona winga o le maua i tā, ua le sia whaamanu ianga. E iei le ola i tala atu, le ola le nei o lo taia. A whaila e te whina ngalo ma e fia fo i mātou team nei, whaia talo le whaotanga. Ia pe a whai e te manao e
talia Yesu Keriso e vea mali ma faola i so fo ya a faila o oila ne fia mo ini ma yo fo ya la o fia se talo o talo le nei e te fata i tai mai ai upo le talo ya o laulia ta tinonga i lumo le tua e o foi na tua i lo tangata e a vea ma se tasi o ai no le tua o la tatu talo Yesu Keriso le ri le ola Matou fa longo ile ne fiafi. Matou fa longo ile fiafi. Se ava no fa auro e tu ino mai. Se ava no fa auro e tu ino mai. Ne yo matou talia ai la o fio le ali ole. Matou fa longo foi. Matou fa longo foi. O e lava na maliu mo matou on sa. O e lava na maliu mo matou on sa. Le ne fiafi matou salo ila o fio. Tala tu ayo matou nei loto. E fio mai e. Ma e fio tu ma wai. E vea oe ma li ma faola i lo nei ola. Se yo o lava i le uma. Ia o Yesu. Amen. Amen. Lo matou tamai le langi. Amen. Wa e whaafonga i le nei a fiafi. O i lava se tangata sa tautino lo na ngutu le ali ie mai le taele o lo na loto. Matalia ai le tatalo o le whaarotanga e vea ai o ia e whai masuli o lawa fio. O mātou whatonga i manuia o lawa fio i lunga i antei. Fua i le loto o le whatuatua, whaamala malama e lawa fio, awala uma e tusa malofina ngati. Ina ia whapea o na mātou sau whangafatas i le malo wa uma o le sau. Talo i lawa fio ia whamanuia le ali ia i sianganga wa talia lawa fio. E vea mali i mawhao. Ni ia oe whaamawao. Amen. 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 Ia le atua, pia ona whai atu le vana. Ole anava tau le tato porkalame, ia maua nisi nganga e whapopo le malo le atua. O sea popo ino fo ia whai o oe o tangata e fo i le ainga le atua. O mwhai ona e talia ina le talo le whao tanga le nea fiafi. Ia, ele ma fai un tupu lo fatto tua pe a fai te tu mau i lava i melo e nofo ai mai ai po ye se fa sa la talatane ya oe lo la wa i nai ga fio pa ia le tua ye ma na ia lo sia si te fa longo ya fai fo ye se tu spa ia i lo fale ya to anga fai tau tu spa ia ya vatu ele tua ma fo fonga e fa mal malama ele nganga pa ia ya te oe ya tu sa maloto anga fai tau tu spa ia ma talo ile tua o na ua uma ona whai talo le whaotanga. Ia ua tatala i fo ila loa wanoa e te wala aua i le atua o lota ma. Le ase me te mana o ai, te mana mia le whaamalo longa, o le ase vaenga o lo, o te tono o lo ainga, ua tatala i le atua le wanoa e te wala aua tu i le atua, e tali mai o ia ia te tato. Ia peo se tato por kalame le nai lea fiafi. Ia lau sunga o le ase si, vaenga te fia. O malo vi ia le li. Ya e mole toi nga whaafatai fo i le tātou au whaafonga tu sai fo i mai whaavano ina ro taimi e te whaafonga mai fo i tātou po kalame mas tau mwhinga fo i ale nea fiafi ya po le grupu fo i ale fo le ngon tātou Ampera for Christ ya ua mātou tau mawhai so atu lava i le nea fiafi tu atu fo so mātou sao i awa lava le o ina fo ima le fola ina o le fiona pa ia le tua ia ai o le asafo o lumana ia o le si fo ile tato po kalami i le tato tai masani lava le nei pe ona ia nei fiafi ia o le upo tu le ma le tala tu sai fo ima tato po kalami ai fa fitai i lato uma lava o lo o ko meni mai le tato po kalami ia fa malu watu o le mo se va no italia tua ia lo si la fia le tua la ngal ben fai ia o lo tutu mai fo ile o lo au ma lo tau au tatu tinga lu fa ta siala ile lango lo ino le sava le tua ia ai ia fa manu ia le tua i lo o a fo ini fo fuanga mani lava singo le neva yaso ia ta imua le tua so siala o le fa pe ona tatu ia ma o fo i tatu le fa yungo le neva yaso ma na tanga le verse fo manu ia ai fa fo i pe le tua lo no vi inga ia tatu po kalamele ia ai o le natu sunga ya fimono ya fai utato maftanga sitat Matu vi oi matu faftai o no fionga pa ia fa pena lu tawina pe o matu nganga tala chat o eta ma fa manuia o yo fa pena fa longo mai mo mai
tala te te mai fa pena ngoloe lo wanga pa ia. Ai fa manuia o ia te mātou I ulava nei mea umo le vi inga fa fo ia te oi. And all God's people say, Amen and Amen. Ya, manuia le tua so fa Yesu. Nene, so fa se fua. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and Savai. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. For the Lamb has conquered, and I will follow him to the ends of the earth, and I will follow him. For the Lamb has conquered, and I will follow him to the ends of the earth, and I will follow him. Jesus, you're worthy of every tribe and tongue. It's all for your glory, till every
lives. And I will preach the gospel. I'll die and be forgotten as long as you get the glory. And I will preach the gospel. I'll die and be forgotten as long as you get the glory. Oh, I will preach the gospel. I'll die and be forgotten as long as you get the glory. Yeah, yeah. And I will preach the gospel. I'll die and be forgotten as long as you get the glory. Jesus, you're worthy of every tribe and tongue. It's all for your glory. Till every soul is one. Jesus, you're worthy, of every tribe and tongue. It's all for your glory. Till every soul is one. See the harvest. The harvest is ready. We have to go. The power in your blood to save every soul. No, we're not ashamed of the gospel. One more time. And the harvest is